Loh, itu diapakan Mbah Min? Teknik untuk nyemes ngasto. Itu diambil kekuatannya biar. Nah, ini finishing guys. Lah ini Bapak Ngasto batuknya juga nggak sembuh-sembuh ini. Baiknya diobatkan kemana Pak Didik? Agraria Pak. Oh, jadi kalau sakit batuk diobatkan ke Kantor agraria. ke kantor agraria guys. Bagian apa itu Pak nanti? Enggak, maksudnya dokternya itu sampingnya kantor agraria itu. Oh, Dokternya. iya. Tuh kan batuk Mas Ngasto ini punya penyakit unik guys. Kalau ketawa pasti batuk terpingkal-pingkal. Batuk kok terpingkal-pingkal. Mas Sesan kok menengah itu? Memang itu opong. Alhamdulillah sembuh Pak Didik. Alhamdulillah sehat. Wah, anak Pak tentara pijet kali. Hari ini Tombo teko. Nah ini Pak Sinto. Tombo teko. Loro. Nor apa kok pijet ya sampean? Niki oleh sakit anu. Bener sakit cetak, bener guys. Enten. Sakit dengkul. Malah kayak cetak enggak. Ya guys, itu finishing udah mau selesai. Semoga Pak Didik kakinya segera berfungsi kembali sebagaimana mesti. Katanya kempor guys. Buat sholat susah. Malam guys.